Camping zong ah ka chim cang i Salm kan rel tikah hin Salm number 90 tinak in Salm 90 ti hi internationally Salm rel ning a si ti zong kha cheuh kan duh hna i Salm na rel tikah Salm number 90 ti loin Salm 90, Salm 100, Salm 125 ti bantukin rel ah hin Salm rel ning si deuh dawh a si maw ti hi cheuh kan duh hna i ka khin kan pastor pa nih zapi hmuh awk ṭha in project ṭha na vun kan hmuhsak piak kho ma cu ka hngal lo i kan hmuhsak piak khawh sile ṭha a si khawh lo zong sile Bible kan ngei dih ko hna i kan dihlak tein Bible rel ding ah kan sawm hna i nau a pommi nau a puami kha cu dir a hau lo i a cang thiammi paohpaoh kha Bawipa bia a si caah Bawipa upatnak he hmunkhat te ah dir in Pathian bia rel ding ah sawm kan duh hna. Salm 90nak kha hmunkhat te rel hna sih kan dihlak in kan dir. Khata lo kei hi ka rel lai lo Bible cadang ka hman caah kei ka rel lai lo i thangnawm tein Salm 90 kha a sau tuk ti lo tein caang khatnak in caang 17nak tiang kha duhsah tein felfai tein e ka ka khin um ko khi te kha hika nan Bible zoh loin khika tu khi zoh tuah hna usila kei zong ka khin rel awk ka ngei ve hmun khat te kan rel hna lai. One, two, three. Maw Bawipa, nangmah cu kan inn na si zungzal. Tlang an sem hlan le vawlei kha na ser hlan in nangmah cu zungzal in hramthawknak zong um lo, donghnak zong um loin Pathian na si. Minung cu an rak sining ah khan kir ṭhan u na ti hna, vawlei ah na canter ṭhan hna. Kum thongkhat hi nang caah nikhat bantuk a si. A dih cangmi nizan bantuk kha a si ko. Zankhat chung i suimilam caan tawite pakhat bantuk khi a si ko. Tilian bantukin minung cu na fanh hna, zanmang bantuk men an si ko. Zinglei ah a hung kheu i a hung ṭhang i a par i zanlei ah cun a carmi belh bantuk men an si ko. Na thinhunnak nih a kangh in a kan kangh i na thinlinhnak nih kan thin a kan phanter. Kan sualnak cu na hmai ah na chiah hna, a thli tein kan sualnak cu na hmuh dih hna. Na thinhunnak nih kan chan a kan tawiter, kan nunnak cu fifik men in a phan. Kan chan cu kum 70 a si ko, kan thazaang a ṭhawn deuh le 80 a si. Cu hmanh ah retheihnak le harnak lawng kha kan ing. Kan nunnak cu a dih zau i kan lo. Kan thinhunnak hmual cu aho nih dah fiang ngaingai in an hngalh? Na thinlinhnak nih zei bantuk thil ṭihnung dah a chuahter khawh ti kha aho nih dah an hngalh? Kan nunnak hi zeitluk in dah a tawi ti kha kan hngalhter law cuticun kan fim deuh lai. Bawipa, zei can dah kan cungah lungṭhul loin na um lai? Na sal hna cungah hin zaangfahnak ngei ko. Zingfa tein a fekmi na dawtnak in kan khahter. Cuticun hla kan sa lai i kan nun chung vialte kan i lawm lai. Harnak kan in lio caan le kum chungah kan cungah na rak tluntermi ngaihchiatnak zat khan atu cu lunglawmhnak kan pe tuah. Kannih na salle rual hi khuaruahharmi thil na tuahmi cu kan hmuhter law kan tefa hna nih a liannganmi na ṭhawnnak cu hmu ve hna seh. Bawipa Pathian Kan cungah na thluachuahnak cu um sehlaw timi kip ah khua-awng kan pemhter ko. Kan thil timi kip ah khua-awng kan pemhter ko. Cathiang thluachuah petu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Kan dir bu khan thla ka vun cam ta lai. Hallelujah dawtu Pathian kumthar chungah caan a kan hmantertu ka Pa na min thangṭha ko seh. Kan nunnak hi fifik bantuk zan khat i mang kan manhmi men man tuk men a si lio caan ah nangmah nih kan nunnak cu na huh na phenh i thil ṭha vialte he Bawipa na thuam i khamhnak zong a lakin na kan pek i Fapa Jesuh zong Bawipa kan tlantu dingah na thlah i cu Fapa cu kan chungah zungzal nunnak in hmunhma a la i a kan kaltak ti lo i Fapa Jesuh cu kan zungzal nunnak in a canter ca zongah na min thangṭha ko seh. Nihin chun i Bawipa kum le caan kan rel ni i an i khatnak a si i kan lung ai lawm tuk kan i lawmhnak cu nangmah ah a si. Ni le thla kan i lawm lo i ni le thla kan reltertu nangmah ah kan i lawm. Tuchun ah kan in biak, kan in thangṭhat, na tuahmi thil lianngan vialte le thil ṭha vialte ruangah na sinah lawmhnak bia kan chim. Na min thangṭha ko seh. Tuchun zongah hin Bawipa na sinah thla kan cam ṭhan i kan nun a tawizia kan hngalhter law vawlei ah nunzia kan thiam khawh deuh nakhnga tiin Moses nih thla a cam bantukin tuchun kum thar a relmi na mithiang vialte hna kan thlacamnak zong hi ni rel thiamnak kan pe hram ve ko ti hi si ṭhan i Thlarau Thianghlim nangmah nih ni rel thiamnak kan pe law vawlei ah caan tawite lawnglawng a par dingmi le a ṭhawng dingmi kan si kan hngalhter law caan tawite kan nun chungah nangmah nih kan nun ah sunparnak co ṭhan ko. Lawmhnak he na sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan ṭhu cang hna. Nan ṭhutnak hi a ṭha tuk i ṭhut hi a nuam kan ti caah a si. A caan ahcun dir hi a ṭha ngaingai. Nehemiah nih ca a rak relpi hna hin Bible a rak relpi hna hin an rak dir i amah zong a dir i he Bible kha rak relpi hna i cu ahcun amen amen ti an rak pek i cucu Nehemiah chan lio i Pathian bia an rak rel ning a si. A caan ahcun Pathian bia hi dir bu tein thangpin kan rel ah hin kan chimmi nak nakin thluachuah tampi hmuhnak a si caah khuimaw thawngṭha chimtu nih rian fial phun khi si loin Pathian bia relnak in thluachuah kan hmuh cio nakhnga ding caah kan vun dir i hmunkhat te ah kan relnak si. Tunai Salm kan relmi kha kan zatein kan vun rel i kanmah holh in kan relmi si ko caah a sullam kan theih i sinain nang cu atu lawng in a vun rel caah khan a cheu awk tlawmpal te nai harh deuh lai i voikhat Bible carel cu cang zeizat in cang zeizatnak tiang kha zei kong dah si, cang zeizatnak in cang zeizat tiang kha zei kong dah si ti hi voikhat relnak cun a har deuh caah a tawinak tein ka vun ṭawh ṭhan lai i Salm 90nak cang khatnak in na vun rel lai i cang zetnak tiang dah na rel lai tiah cun cang linak tiang kha cang khatnak in cang linak tiang hi Pathian hi zei bantuk dah a si tiah Salm caṭialtu pa nih hla in a hlawinak a si. Nanmah holh in ka chim ahcun who God is to us tinak si. Silo sile who God is tinak si. Cang khatnak in cang linak tiang ah hin Pathian hi zeidah a si? Pathian hi zeidah a si ti cu nangmah le keimah caah Pathian hi zeidah a si ti hi cang khatnak in cang linak tiang kha Salm caṭialtu Moses nih a hla in a hlawinak a si. Cang nganak in a vun rel lai i cang 11nak tiang hi who we are a si. Minung hi Pathian hmaika mi zeidah kan si? Who we are before God. Pathian hmai ah hin hi minung hi zeitluk fang dah kan si ti hi cang nganak in cang hlei nganak cang hlei khatnak tiang kha Moses nih hla in a hlawinak a si. Cang 12nak in a tanglei khi zeitindah ka ti lai tiah cun the prayer of mankind ka ti lai maw, asilo sile their prayer ka ti lai maw, an thlacamnak a si. Cu minung nih Pathian hmaika i an dirhmun an i fian tikah cu Pathian minung pawl nih Pathian sinah zeitin in dah thla an cam ti hi minung Pathian hmai i kan sining kan i fian tik i thla kan camnak a si i cu thil pathum cu tuchun ah hin tar ka duh i pakhatnak ah chim ka duhmi cu who God is to us, Pathian hi kan caah zeidah a si. A pahnihnak ah who we are before God, Pathian hmaika mi zei bantuk fang dah kan si. A pathumnak ah chim ka duhmi cu what should be our prayer before God, Pathian hmaika hin zeiti lungput in dah thla kan cam awk si ti hi thil pathum langhter in chim ka duhmi si. Kan pastor pa nih hlasa vun lawmh hna i kei zong hlasa kha ka rak zoh ve ngai hna i tuah an khua vun chim cu teh amah nih chim hlah selaw ka vun chim hnga lo nain hla remmi kha hla remmi hna kha hmaikhah deuh an si khan ka vun hngalh i hmaikhah deuh an si ko lo maw, an inn an piahnak hoi hna si hnga maw tiah ka ruat i an inn an piah cu a si lai ti cu ka ruat lo, Pathian thangṭhatnak hla an sak si lai ti kha an thinlung kha rel kai zuam i a hnu bik ka lei ah khan ka vun zoh, ka kawipa Tantan pa dir. Tantan pa khan ka vun zoh i khika lei ah khin Tantan nu dir. Tantan pa kha cu a sa pah sawk nain Tantan nu kha a sa tuk loin ka thei. A sak tuk lonak kha a aw nih a phak le phak lonak nakin hla maw thiam hnga lo, a nun hoi hna nih a dap lo si hnga maw ti kha hla nan sak chung vialte kha kei cu makha dawh ka ruah cu. Ka kawi le hna Tantan nu le Tantan pa hna hi makha hlan remh lio ah khan kei ka rak ruahmi cu an piangthar taktak hnga maw ti hna dawh ka ruah cu. Ka rak ṭhalo ngai, a ṭhat lo zong ka pu ko hna seh, an duh sila len zong ka leng ti hna hlah ko seh, ka herhnak ka chim bia ka si. Tantan nu ka zoh ah hin Pathian bia thei taktak hnga maw, Pathian bia theimi nih hlan rem tikah matakhan ma hla rem si hnga ti kha ka lungre a thei taktak si. Tantan pa hi tah a kai auter hi a nun nih a ka anter in hla a sakmi hi Bawipa ai lawm ngam maw ti hna i dawh kei cu ka rak ruat thul i evangelist hna kan hnawhnak cu mak kha si. Hna kan hnawk ngai nga sinain kan i ser tuk caah khan a si. Pathian minung hna hla ai rem sawsawh hi sullam zeihmanh a ngei lo. Cuti ka ti tikah hla rem hlah u ka tinak kha si lo. Sinain hla rem he ah hin sullam ngei deuh vak te hin hla rem ah a ṭha maw ti kha thazaang pek kan duh hna. Hla thiam lo kha a poi ka tinak si loin nun nih hla sak lo kha ka sian an herh tuk ve bia kha ban dok hoi nan nan dawh chihmi hna an si maw ma ka kha. Cunak nakin ka duh deuhmi cu kan piangthar taktak maw ti hi siherh cu um taktak i kum cu kan rel thluahmah i kum cu a liam i December kan phan i kan i lawm tuk. Kan i lawmhmi hi amah Bawipa si loin a December ah khan kan i lawm, a Christmas ah khan kan i lawm. Kan nih lei nih cun Christmas ti hi Christmas tiah kan ti i Christmas ti cu zeidah rak si hnga aw tiah Khuri cu khi khuri khi si. Christmas kan rak ti tikah a laklawh ngaingai. Asinain a hnu ah cun kan hung fiang deuhdeuh i voi tampi Khrihfa a simi hna nih kan i lawmhnak hi a ni le caan, a kum le a boruak ah kan i lawmhmi hi Bawipa nih a rak duh lo ziar mi si. Tuzing ah Tantan pa he kan kut kan i tlai. Merry Christmas tiah a ka ti. A re. Tantan pa na ka ti ka lo ma kha i pheh hlah. Tuzing ah kan i ton bak ah khan kei cu fiang te a sual tuk lomi cu a min ka chim ko. A sual tuk bal khi pei a thu ka thiam cu. Ka lu bak ah khan Merry Christmas tiah ka ti eh. Selo ka hna ma ṭha nga lo ka ti. Merry Christmas a tin ka thei ko, ka pal sele keimah nih phor ko lang. Cucaah cun ani le caan ah hin kan i lawm tawn i kum thar a si hna hi nai lawm maw? Kum thar a si ruang hna nai lawm ahcun Pathian hi a ngaih a chia ngaingai lai. kum thar ah i lawmh loin kum thar a kan reltertu Bawipa i lawm u law Bawipa kum na ka relter caah kum hi na dirhmun le na sinak a langhtertu pakhat a si kai lawm tuk tiah kan i lawmhnak hi amah Bawipa a kal peng a si siah cun cucu Bawipa lawm zong lawmh ning a si ti hi biahmaisa ka vun chim ta ka si cu. Salm 90 ah kan zoh siah cun Salm catialtu pa cu Moses a si i Salm 150 kan ngeihmi hi a ṭialtu tampi an um i a tam deuh cu David nih a ṭialmi si. Moses zong nih a ṭial, Asa zong nih a ṭial, ṭialtu tampi an um i a cheu cu ṭialtu hngalh lomi Salm zong an um hna i zeikhom hmanh sehlaw tuzing i kum thar ni i kan relmi Salm 90 hi Moses nih a ṭialmi a si. Moses nih a ṭial tikah tette a khaanmi cu caang khatnak na rel ahcun maw keimah caan ka rel lai maw Jehovah ti si lai i maw Bawipa na timi kha Hebrew na zoh si ahcun maw Yahweh ti si maw Jehovah nangmah cu chan vialte kan i dornak inn na si ee ti. Kan i dornak inn a si a timi hi na duh ahcun min tampi na thlen khawh i kan i dornak inn ti zong na ti khawh, cun kan i dornak thlam ti zong na ti khawh, kan himnak lungpi ti zong na ti khawh i Moses nih Jehovah Pathian nang cu chan vialte chungah hin kan i dornak lungpi na si, nang cu kan himnak na si, kan i dornak inn le lo na si, tlang le zeizong vialte an rak um hlan ah hin Pathian na rak si diam cang i atu zongah hin sermi minung thilnung vialte caah Pathian na si ee tiah a ti. A hla pakhatnak ah hin who God is to mankind Pathian hi sermi minung vialte cungah zei rian dah a ṭuan ti hi Moses nih pakhatnak ah hla in a hlawimi a si. Moses nih chan vialte chung i kan dornak lungpi inn le lo na si a ti tikah a thinlung ah zei khua dah a ruah ti hi tuzing ah Bawipa nih ruahpi a kan duhmi le ruahter a kan duhmi cu si. Cucaah Moses bawa kha tawiten ka vun chim ta lai. Zei ruangah dah Moses nih hin Pathian hi chan vialte chungah kan i dornak cu nangmah lawnglawng na si, nangmah lawnglawng kan himnak na si a ti tikah zei nih dah cu biatak cu a hngalhter i zeitindah chan vialte chung i a ummi minung nih Pathian cu dornak lungpi bantukin an hman khawhnak biathli hi zeitindah Moses Pathian minung kaan a chuah hnga ti kan hngalh khawhnak hnga ding caah amah pumpak bawa hi vun zoh lo awk a ṭha lomi a si. Nan hngalh bantukin Moses cu Egypt ram salram ah a chuakmi a si. Egypt ram i salram i a chuah lio ah hin Joseph a hngal lotu Pharaoh a rak lal lio ah chuak i Egypt ram ah cun Israel mi hna cu an rung pem ah khan minung 70 an rung pem i Joseph kha cu Egypt ram ah rak um cang i Joseph he kan rel a si siah cun 71 an si lai tinak si lai cu. Jacob fale 70 kha Egypt ram in an rung pem i kum zeimawzat an um tikah Joseph zong cu a thi. Joseph a rak bawi lio i Pharaoh zong cu a thi ve. Pharaoh a thih khan Pharaoh dang nih an vun chan ṭhan ve i Moses a chuah lio i Pharaoh nih hin Israel mi hna unau a simi Joseph thawngin Egypt kan rum ti kha an run thei kho ti lo. Chan cun an hngalh bantukin a kal lengmang tikah pakhat le pakhat i philh chan a phan i Joseph ṭhatnak vialte kha Moses chuah lio i siangpahrang a ṭuanmi Pharaoh nih a vun thei ti lo i Israel mi kha an kar tuk, an ṭhawng tuk. Cu tikah siangpahrang pa thin a phang i hi Israel mi hna hi fimzer taktak in kan congh kan hramh hna lo a si siah cun an karh ciammam lai i ral kan thawh tikah kan ral lei ah an ṭang lai i kanmah tu an kan doh lai i kanmah ram ngeitu hi an kan ṭhawl lai ti khan phan caah Pharaoh siangpahrang pa nih nawl a pekmi hna cu siamahte vialte nawl a pekmi hna cu nu nih fa hrin kha ṭha tein nan zoh lai pa paohpaoh kha nan thah hna lai i nu paohpaoh hi cu nan zuah ko hna lai tiah a ti. Nu hi cu Izipt siangpahrang nih a rak ṭih hna lo i pa lawnglawng a rak ṭih hna i pa cu miphun a dirpitu tefa a ngei ṭhan dingtu an si caah pa paohpaoh hi lamlam khat in an chuah le cangka tein an or hmehnak in maw an thahri chahpiaknak in maw phun khatkhat in nan thah hna lai tiah nawl a pek hna i nau bawhte vialte an rak thah lio caan ah hin Moses cu a chuak. A nu hi zumtu a si caah Bawipa i bochanmi si caah a fa kha thuh lengmang i a thup cawk ti lo. Zeikhom an sisehlaw Pathian cu ka fapa cungah himnak lungpi a si i a phaw a si lai caah thla ka cam lai zumhnak in pher ka kor lai i tiva chungah ka thlak lai i Bawipa tu nih veng ko seh ti i pherbawm a tah i pherbawm chungah cun Moses cu tiva chungah a va thlah ciammam i Tiva chung i a tlami Moses cu a va fa nih an i kholhnak zawn ah Faro fanu le hawile an i kholh tikah Moses naute cu an vun char i an vun hlawm i Faro fanu nih a hngalhmi cu hi ngakchia pate hi Jew fapa si ti kha hngalh i Jew fapa cu Jew nih a cawm ah ṭha ko tiah a ti i cu lio ah cun a farnu te nih khan pharbawm te cu rak ngia a ti. Pharbawm te cun a ṭapa te cu Faro fanu nih a vun char a helhum kha hmuh tikah a pawng khan ai chawk i hnuk dinh piaktu zohkhenh piaktu kha Faro fanu nih a herh tikah a farnu nih a timi cu keimah nih kan kawlpiak lai a ti i a nu sin bak ah khan Moses cu an vap ṭhan. A nu nih a chungchuak a fa kha hnuk a dinh i hnuk dinh man kha Faro fanu nih lahkhah a pek. Vawlei cung i mah chungchuak fanu fapa hnuk a din i lahkhah a pekmi hi hi Salm 90 a ṭialtu Moses a nu lawnglawng si. Mah fale hnuk dinh cu punghman i nu le ṭuanvo a si. Zeitik hmanh ah fale hnuk nan dinh tik hna ah nan i fak tuk lai tiah ka ruat lo. Nan rian a simi te nan ṭuan a si nain Moses cu zumhnak bakin a fate kha pharbawm in tiva chungah e Pathian pei um cu Israel Pathian, Jacob Pathian, Isaac Pathian hi kan Pathian nih hin ka fapa hi a kil bak lai i Bawipa cu kan himnak lungpi a si caah a zohkhenh ko lai ti kha a zumh caah pharbawm bakin ti chungah cun bawhte cu chia i a zumh bantukin kholhnak zawn a phak le Faro fanu a rat kha a tonter i a unu a rat kher kha a farnu a rat kher kha a tonter i a donghnak bik ah a nu sin a phan i a nu nih hnuk a din i a hnuk din man cu Faro fanu nih lahkha a thoh peng. Hi Salm a ṭial lio ah hin a ngakchiat lio i tiva bel i a nu nih a chia i a kilven khawh ti lo i a lung a dong i Bawipa kut ah a ap i ap bantuk tein inn vialte lak i inn ṭha bik Faro inn a phaktertu hi Pathian a si kha a hngalh caah maw Jehovah Pathian chan vialte chung i kan i dornak inn hi nangmah na si a ti ah hin a chuahka i a bo ah hi a thinlung ah a caam hrimhrim ti cu a fiangmi si. A hung tlangval Egypt ram i lentecelhnak vialte a thiam dihmi paṭhawng bak si. Moses hi a ṭhawng taktakmi si. A ṭhawn zong a ṭhawng, vawlei fimnak zong tling cikcek tein siangpahrang fanu fapa a can tikah Egypt ram i cawn haumi vialte kha kum 40 chung training a cawng i Moses hi nanmah holh ka hman si ahcun a samat bakmi si, thiam lomi zeihmanh a ngei lomi si, amah belte mi holh hak a si. Voikhat cu Israel mi hna rian an ṭuannak ah anmah le anmah an i sik kha a hmuh i ziah nan i sik tiah a ti i Egypt mi hna nih an nek deuh hna kha a hmuh hna tikah ziah nan nek hna tiah a va tlangtlak hna i Jew mi a si kha ai hngalh caah voikhat cu Egypt mi pa nih Jew mi a tawnghtham ning le a tlangtlak ning a hmaan lo caah a lak i a merh i a thah. Cu tluk cun paṭhawng mi si. Pa ai cia ko ko mi i lak i merh i thah khawh hi tha le thum le tli ngeih lo ahcun a har taktak mi si. Moses hi paṭhawng taktak si. Makha lio ah khan Pathian nih Egypt mi hruaitu a rak hmang sehlaw ramcar kum 14 kum 40 a hruai hna khan a miphun kha tampi thah hna hnga. Moses i a rak ṭhawn lio tuk a balah he a tha he a zaang he a si lio ah khan Kanaan ram in Kanaan ram luhpi ding ah Egypt ram khan rak hruai hna selaw lampi ah khan nu kha bengh hna hnga, pa kha a chuih hna hnga, a lamh hna hnga, a merh hna hnga i minung tam ngaingai a rak thah hna hnga. Cu a miphun a ṭanh hna cu Faro sin a phak tikah a va zam ciammam i a va zamnak ah nupi Bawipa nih a pek i a pu tu a cawng i Bawipa nih a kilven ning vialte a tucawngh bo ah a ruah tikah Bawipa hi ka himnak ka lungpi harnak ka ton tikah a ka kilvengtu a si tiah Salm 90 a ṭial tikah hin Egypt ram i a bo ah lawng kha a thinlung ah a cuang lo i tu a cawnghnak chung i Bawipa nih khuaruahhar a kilvennak vialte kha a thinlung an chuak i maw Jehovah Pathian nangmah hi chan vialte chung kan dornak na si tiah a tinak a ruang a si. 80 a si hnuah Bawipa nih a kawh i kum 80 cu tuchun ai pummi ah hin kan um ti rua lo tiah ka ruah i a tam deuh cu 60 70 simi hmanh nan um maw um lo 70 nan um si le pahnih khat lawng nan si lai. Dang cu mino tete lawng te nan si. Pathian nih Moses a kawh hi amah kum kum 80 a si a si. Cu tarpa cu Pathian nih a kawh i minung ting 60 le ting 70 lakar Egypt ram in Kanaan ram i lam a hruai hna tikah tithawl i ken lo bakin fangfak i ken lo bakin a zalrang he bak minung ting tam tuk hi ramram khat in ramram khat ah a chuahpi hna i cu a kalpi hna chung vialte hi ti an herh ah Bawipa nih ti a pek hna i rawl an herh ah van in manna a thlak hna i ral an ton tik paohpaoh ah hriamnam pakhat hmanh tel loin an ral vialte kha Bawipa nih a teipiak hna i ruah a sur tikah deu an sa ve lo i an caah ni a linh tikah Bawipa nih minmei in a khampiak hna i zan ah chungin ceu in a kah hna i minmei a kal paoh ah khan an kal i minmei a dir paoh ah an dir i khuaruahhar in Pathian nih lam a hruainak hna a zoh tikah Salm 90 hla a phuahnak a si i Maw Bawipa ka chuahka tein tu ka cawnghnak in ramcar chungah culawng siloin a kan hringtu Jacob nunnak a zoh tikah Abraham nunnak a zoh tikah Pathian nih minung pakhat tar pahmang in miphun pakhat a chuah tiang lam a hruaina ning a zoh tikah hin Moses nih tete a khanmi cu maw Jehovah Pathian chan vialte chung i dornak lungpi cu nangmah na si tiah tete a khan i Bawipa thangṭhatnak hla a saknak a si. Mifim i an nun biathli pakhat cu hnuhmai i mer hi si. Mihrut i kan nun thlithup cu i mer lo i kal thluahmah khi si. Mihrut cu bung beng bung beng bung beng tiah kan kal i kan ṭhut zongah ka pawng ah ṭhumi an si a rem a rem lo ti kha zoh hlah. A fim deuh lomi cu kan i pumh tik zongah hin lul tiah kan ṭhu i kan pawng kan kam zong zoh ti hlah, an sia rem ma rem lo ti zong zoh hlah, thawn deuh hau ma hau lo ti zong zoh hlah. Kan Khrihfabu i thazaang ka pek tawnmi hna cu hi bantuk chair tete hi kan hman i khin an ṭhu an phih, khin an ṭhu an phih, a lai kha kua i thawn deuh u ti kha lung wan duh lo. Mileng tete an ra i biakinn ah kan tlum ti lo tikah an ban va dawh bak i va kawpter khen hau. Pulpit cungin tha ka pek tawnmi hna cu piangthar cu mit pali kan ngeih awk si tiah ka ti i Hmailei ah hmailei thil kan hmuh pinah hin pawngkam chakthlang hi ningcang tein a zoh i biakinn kan phak tikah hnuhmai a zohmi si awk kan si tiah thazaang ka pek tawn hna bantukin mifim lo cu kan kal kan kal a ṭhutnak a phawt ah kutun kan ṭhu a caan ah banhla kan i nenh a caan ah chiti kan i nalh a caan ah changai bang kan i nalh mifim lomi cu kan ṭhutnak le kan tonak zong kha ai fim kho lomi kha milung fim lo cawlcangh ning a si. Pathian minung i an nun thlithup hi zeidah a si tiah cun hnuhmai an i mer i an boah ṭhing kha an zoh ṭhan lengmang. Boah ṭhing kan zoh tawn lo caah mi zei in dah kai rak thok i zei bantuk innchungkhar in dah kai thok i atu hi zei ah dah Bawipa na ka cawisan cang tiah hnuhmai mer a thiam tawn lomi hi ungrateful people kan i lawmh tawn lonak a ruang hi hnuhmai nai mer tawn lo ca nai lawmh lonak a ruang si. Ni ni hi ram in a phak hi na mang ma si na cang da si keimah zong nan hmaika ka phak hi mang dawkaw lo cu hi bantuk biakinn ṭha chungah Pathian bia chim ding hi a ruah awk zong ka hngal lo e thla zong ka cam bal lo e Bawipa nih khuaruahhar in thluachuah a ka hrawmhnak dirhmun a si e keimah zong hi mang bantukin nan hmaika ka dir e nangmah zong na si ve lo maw? Vanlawng ka cit ah hin ka mitthli a tla ti cu voi hnih thum kan chimh hna. Zeinih dah ka mitthli a ka tlakter tiah cun vanlawng kai cit ah hin ka baruah ṭhing khan dok ka kir ṭhan cu. Ka ngakchiat lio ah mi zeidah ka si ti cun inn 40 a chuakmi ka si. Inn 40 a chuakmi ka si i kan fate kan khua hi tlang hmanh a ummi khua si lo tlang in a zuang lengmang i cang ai umnak pawng ah ummi ka si. Kan khua chuakmi hi cang ai le nga pum hi tia lawng lawng si. Nga hi cen kan hmu bal lo hi tia nga pum lak ah ummi ka si. Kan khua ah fa ngai ngai theih tlak zong khi si lo. On an theih lo so kan khua hi ai ve si. Khuame pacak te si. Paṭhawng pahnih thum nih hei cio dih ding khua khi si. Cu khua chuakmi ka si caah siang ka kai lo hi ka ruah i zal kan i bei calung kan senh. Calung i catial cu ca kan vun tial khan thuk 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 tiah kan chak i kan kut khan rak hnawh si kan nih lio cacawn. Tlawmpal ah kan zal chungah cun kawhra banhla kan i senh, fungvei rawh kan i senh, sianginn kan kai ah kan zal khatte kan i senhmi hi fungvei rawh le zil si. Kan va phan i siang kan pha kan zil le fungvei rawh kha kan cheu a si cun thaizing pum khat in na ka cham lai ti kha si. A kar he zil le fungvei rawh i thlen ma cu kan siang kai lo kan buai mi nan nih tu cu nan cacawnnak a sang cang i ka chimmi he theih zong nan theih phun si lai lo. Ka hung sianginn cu ka va kai i siang kan kai ah hin kan zal hi kan ṭin le cangka tein ihkhun cungah kulung kan hlonh. Ka vun tuahmi cu zei si cun rangchak kai lak, cawhri kai lak i ka tai ah kai menh i chun ni tlak te caw ka kawl i rang ka kawl i ka thlan hi. Chun i ka thlan le ramsar cu khuaruahhar si. Cu tluk cun Lai lei bo ah cu si caw kan kawl chun ni tlak hi rang kai cit. Rang kai cit khawh ning hi khuaruah chun ni tlak bak rang ai cit khomi ka si. Zanlei kan hun ṭin i kan thlan ahcun kan thlan cu dai kaw taphram ah rawl kan ei i puan bu chah taktak ah kan ṭa farual zu farual rian kan i nawk i khua kan dei. Cutluk cun khua a sami bawa in a ṭhangmi ka si. Vanlawng kai cit ve i Baibal kai sen i zei na ti lai an ka ti tikah thawngṭha ka chim lai ti keimah le keimah kai leh ti khan ka celh bak lo i ka mitthli a tla i ka ṭahnak a ruang a si. Milung lawm lo hi hnuhmai ai, ai mer i khua cuan tawn lomi hi milung lawm lo kan si. Moses hi hi Salm a ṭial tikah a chuahka te i a bawa tu a rak congh lio i a nun Bawipa nih ramcar in lam a hruai ning hna kha a ruah tikah a celh bak lo i Bawipa tlang hna an rak sem hlan in Pathian na si i cu Pathian cu keimah dornak lawng si loin ka fale vialte ka miphun dornak lawng si loin chan vialte mi vialte an i dornak cu nangmah lawnglawng hin a si tiah thangṭhatnak hla a phuahnak a ruang a si. Hallelujah. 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 Pathian in na dornak si ve maw? Pathian in na dornak le na himnak lungpi a si maw? Voikhat cu America mino pa pakhat nih a ka chalh ka ti lai maw? Laitlang i a rami thawngṭha chimtu kong he pehtlai in a cian a ka pek, idea a ka pek ka ti lai maw? Nan bia ka ngaih lengmang i ka rem lomi cu a ti. Ramdang ummi hna, nan sak lomi inn ah nan um i nan tuh lomi thingthei ti le rawl nan ei tiah Lai pastor nih nan kan ti lengmangmi hi theih ka huam ti lo ee ti. Ka nolh ta rih hmanh lai a chimmi. Laimi pastor pawl nan rak ra i nan sak lomi inn ah nan um i nan cin lomi thingthei nan ei tiah nan kan ti lengmangmi hi lungwa theih ka huam ti lo ee ti. Ka lung in ka halmi cu atu na umnak inn khi zeitik ah dah a tung na saih in na put tiah ka ti. Pathian minung hna chim lo awk khi dawh a ṭhat lo cu Israel mi hna hi Kanaan ram an luh tikah an umnak inn hi anmah nih sakmi si lo sakcia inn ah an lut an cin thlakmi an va eimi hi anmah cin bak lomi kha cin cia kha Bawipa nih eiter hna bantukin kannih zong hi kan si ve lo maw? Kan khuapa nih ai thawh i atu cu kan khua kan ṭhangcho tuk cang kan chantling hi thing ah chantling kan i tlinh ee ti. Thing ah chantling le saihmi chantling cu nam i saihmi thing chantling le hlua i hei ahmi thing chantling cu zeidah ai dannak um? Tucu kan ṭhangcho tuk cang kan chantling hi ahmi chantling kan i tlin tiah tette a khan. Cafang cu kan si. Pathian minung hna na lung a fim maw? Atu i na umnak inn le na ṭhuttonak vialte hi Bawipa nih nai hngelh karah a sakmi si na thei maw? Ni nih kan eimi vialte hi Bawipa thluachuah kan relmi a si hi thei in hi Salm hla hi kan hla a si ve hrimhrim awk a si. Bawipa, nang cu kan lungpi, kan dornak na si, tiah Salm caṭialtu pa nih Pathian thangṭhat in thla a cam. Caang hnihnak a tanglei na rel si ahcun, Maw Bawipa, minung cu leidip ah kir u na kan ti ahcun leidip ah kan kir ko ve. A sullam cu mi vialte nunnak a ngeitu hi nangmah na si ee ti. Hallelujah. Hallelujah. Nihin i kan nunnak ai tawh tukmi hi aho kut ah dah um tiah cun amah Bawipa kut ah um. Cucaah cun pei kan i pumh tikah kan nunnak hi Bawipa ap lengmang hlah u kan ti hna nak a ruang si cu. Bawipa na ap khawh hnga dingmi cu nangmah kut ah ummi kha ap ding si. Nihin kan nunnak kan zeizong vialte hi kanmah kut i um lo caah Bawipa kut i ummi si caah Bawipa kan nunnak a ngeitu Bawipa na min thangṭha ko seh, kan caan a ngeitu ka Pa na min thangṭha ko seh ti tu hi a hmaan deuh lo maw tiah kan ti hna zongah nan i ziak lo i kan caan le kan nunnak vialte tiah nan kan ap piak lengmang nak hi a si cu. Sinain biatak na vun fian chin lengmang ahcun na biafang zong hi ai thlen deuh caan um te ko lai. Pathian minung hna kan nunnak a ngeitu hi amah Pathian a si. Na fiang maw? Hallelujah. Kan nunnak a ngeitu hi Bawipa a si. Minung hi ngeihmi zeihmanh kan ngei lo. Inn kan ngei kan timi zong hi kanmah inn a si lo. Hlanhchommi si. Kan nupi le kan fale zong hi caan tawite Bawipa na kan hlanhmi lawnglawng si. Hi pum le nunnak zong hi amah ta ṭhiamṭhiam a si i a mik a tlak te tikah cun si zong nih nun hi lawng ah a peh kho lo. Zei bantuk sibawi ṭha nai hlan zongah, Australia na um zongah na chan a sau lo deuh hrimhrim. Na thih caan a phak ahcun, na caan a phak ahcun na caan ning tein na kal ko lai. Kan nunnak a ngeitu hi Bawipa a si. Salm 139 caang 16 na rel ahcun maw Bawipa kan nunnak ni le caan cu na cauk chungah ai ṭial dih cang ee. Kan nunnak a ngeitu hi amah Bawipa a sinak hi Salm caṭialtu pa nih dotkhatnak ah tehte a khaanmi a si. Pathian cu kan dornak le kan nunnak ngeitu a si ti a fian hnuah Salm caṭialtu pa nih Pathian hmaika ah khan thlalang ai bih i a fat zia le a hmet zia kha ai hmu ṭhan i caanganak na rel siah cun maw Bawipa kannih cu zei he dah kan i lawh tiah cun tilet fang he kan i lo i kannih minung cu zan kan vun i i ṭhangkhat te kan vun i tluk khi kan nunnak a si. Cun kan nunnak a tawizia hi ram he ai lo i zing ah kho i chun ah hung ṭhang i zanlei ah a carmi ram he kan nunnak ai lo i kan nunnak hi a tawi hringhran. A tawi tuk caah a sau bik kan nun kan ti hmanh ah hin kum 70 kan nung i kan ṭhawn deuh ah kum 80 tiang lawnglawng a phan ding kan si tiah who we are before God minung hi Pathian hmaika zei he dah kan i lawh ti hi Salm caṭialtu pa Moses nih tette a khaan i kannih kan nunnak cu ram he kan i lo tiah a ti bantukin kan nunnak Pathian hmaika a tawnzia a tawizia hi i hngalh dingah a sunglawi taktak mi si. Tuchun i kut-hlerter kan van duhmi hna cu kum 20 tang paohpaoh kan kut kan van hlerter tuah hna lai. Kum 20 tang, kum 20 tang. Kum 20 tang kan kut kan van hlerter hna lai. One, two, three. Kum 20 tang. Kum 20 tang kan tlawm te. Kum 40 tang kan kut kan hler hna lai. A tam deuh cu kum 40 tang kan si. Kum 50 tang kan kut kan hleng hna lai. Kum 40 le kum 50 lakar. Kum 40 le kum 50 lakar hi kan tlawm. Kum 60 cung kan kut kan hleng hna lai. 60 cung. 60 cung cu tlawmte lawng lawng na si kha. Kum 60 cung a simi hna an ka thawk lai i Nan nun hi 70 a si e. The average hi kan nun cu zeizat? 70 si. 70, 60 chung a phanmi hna kum thar hi voi nga ruk hmang ding lawnglawng na si. Eh, ma cu dah ka va theih lo. Kum 60 cung kan vun lonh bak hin cun Bible ning in kum thar voi hra hmang ding, na ṭhawn deuh sual si le voi 15 hrawng lawng hmang ding si. Kum 60 cung ka ti tikah cheu cu 60 le kum nga hna na si siah cun tu hnu kum thar hi kutdong zet lawng dawh na hman cang lai cu. Nihin i kan in hmuhmi hi kan in hmuh lai lonak caan a nai tuk cang. Bawipa thangṭhatnak caan a tawi ning hi a meisei khi si. Laitlang voikhat na kan na kan tlawng lai, nai her lai voi hnihnak tlawn nai timh ah khin na kong ceih na si lai. Cu tluk cun kan nun hi a tawi, kan nun hi a tawi meisei taktak. Kum 50 chung zong kha a ṭhu maw tiah cun a ṭhu hlei lo. Kum 50 le kum 60 hi ngandam le dam lo ah a tlau menmi si. Kannih zong hi keimah zong hi 50 ka tling dengmang i kum thar hi kutdong zet fai ual al hmang ding khi ka si hnga. Kan kum hi ruahlopi ah a karh a tam ngaingai. Pathian rianṭuan ning siman king ka ngaih ah atu hi a thli tein ka lung dong cang. Ka lung a donghnak a ruang cu kum 50 ka hun panh cuahmah tikah atu hin rian thar thok ning law a awng min hnik ah ka thih tak lai tikah ka fiang tuk. Cu tikah ka tha hi a thli tein a chia. Atu keimah hmanh hi tal kong ka ruah tuk cang ning ha mak taktak si. Ka pa hi 83 ah kan thih tak hi a thih lai ah hin hung upa ngaingai cang i wheelchair ah ṭhu i tihang a din tikah a an fe kha a angki ai tap, a buhmu kha a ka hmul ah ai chun, A hlan a no deuh lio ahcun sikan a ngei bakmi, a fel bakmi si nain a hung upat ve tikah a cuar kha khi thil a thei ti lo i bumu ai ben zong a thei ti lo, tihang fe ai ben zong kha thei ti lo i tihang fe kha ka lak i ka dawh. A khai buhmu kha ka sumpiak tawn i ka zoh i aw ka pa a rauh hlan ah nangmah bantuk hin buhmu nih an ka nek lai caan a ra lio. An thor fe hmanh nih zei an ka rel lo caan a ra lio ka ti. Ka pa muisam ka zoh ah hin ka hmanthlak hi fiang taktak in ka hmuh khawh. Ka pa hi a hung upat deuh cun a hna ṭha ti lo i keimah zong hi a rauh hlan ahcun ka hna duhsah tein a tla lai ti ka fiang colh. Ka hna a ṭhat lai caan hi caan tawite lawnglawng a si cang. Khual tlawn te hna hi tu hnu kum nga ruk leng cu khual ka tlawng ngam ti lai ti ka ruat lo. He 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 ti lengmang hi khual tlawn awk ah sinpi lo ngai. He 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 kan ti a donghnak ah hiti nan kan ti hi ti ti ah le kan duh ve khelh lo tikah a ṭha bik cu taphram in nupi kam te ṭhut kha si. Aw, nizan cu hlah maw rang kai cit ka ti atu a hlan ah cun nanmah bantuk hin hitin ka rak hei lengmang atu cu hei awk um ti lo rian khat cu ai lim. Tlawmpal ah rian hi ai lim chin thluahmah lai i vawlei ka nei thluahmah i vawlei i lakmi ka si caah vawlei ah ka kir lai caan a nai taktak ti hi kei cu a thei pengmi ka si caah nikhat zong kai manh bal lonak a ruang si. Nei manh maw ti hi biahalnak vialte lakah kai lawmh lo cemmi biahalnak a si. Siapa nai manh maw? Zeitik hmanh ah kai manh bal lo. Rianṭuan ding tu hi ai tlar i zei tu hi dah a hmasa deuh, zei tu hi dah a chang deuh ti lawnglawng a si. Ka nupi le ka fale ca i caan ka cheu hranhram ti dah lo ahcun ka um sawhsawh nikhat zong ka thei bal lo. Ka pianthar hnu in a um har ti lomi ka si. Piangthar kan um har bal lo. Kan um a har lonak cu ṭuan ding a tam tuk. Thlarau tlau tlai ding zong a si. Bible rel ding zong a si. Kanmah le kan laksawng le kan dirhmun cio in Bawipa nih rian a kan khitmi a tam tuk caah piangthar um har hi cu thlarau in a khah lo bia a si ti hi thazaang pek kan duh i kan kum hi ruahlo pi a tli thluahmah i hnuhmai kai merkal tu hi kum 50 ka tling vukmak cang. Tlawmpal ah kum 50 ka vun lonh lai khan cun tar cazin ah chiah ka si cang lai. Keimah lawng maw ka si le si hlah nanmah paw zong kha a rauh hlan ah tar cazin ah kan lut cuahmah ve cang hi ta. Rian kan lim maw? Ni thlarel na na thiam maw ti hi Moses nih maw Bawipa ni le caan rel kan thiamter law kan chan a tawi ning hi tiah Salm 90 ah hin tette a khaanmi a si. Kan chan hi a tawi ngaingai. 60 70 tiang peng hi nun siseh law cun daithlan awk zong a ṭha rih nain mino tampi zong thi khawh ṭhiamṭhiam si. Choir member pawl zong zeitik paoh ah thi khawh a si. Hi tlangval dawhdawh ko hna i dawh tarnak in a thi tam deuh cu. A thimi tam mino ṭhaṭha nanmah cu chim lo nanmah nak a samatmi a ṭhawngmi a lianmi minung tampi an tlanval lio an thi ko. Nungak ṭhaṭha a thimi tampi an um. Kalaram ah voikhat cu sibawi a kai liomi tlangval a thi. Cu tlangval pa cu kan choir leader bantuk khan a sam a sau vemi si. Samsau chiatṭhat ka chimnak kha si loin kha cu zatlan dang selaw. A samsau i a pumrua zong a chuak thiam bakmi, a mui zong ai dawh bakmi, Naka ram in Bangalore khua chungah sibawi a kai liomi tlangval chuak thiam taktak si. Hawipa he motorcycle nganpi an i cit i an i pher i atu bantuk nan traffic zawn ah khan zeitin mawn dik a si sual i an kawifa in truck chungah an lut i truck tangah khan an lut i truck nih cun a hei kalpi hna i a ke ngaingai nih rial ṭung lo khin an bike le a hawipa he khan truck tangah khan an i bil i a hmailei in a donghnak le khan an chuak. Truck nih khan an kawifa le cycle cu a pur tuk hna i truck tangah an i bil tak cang ah hin cun an ruak hi zapi hmai ah chuahpi awk a ṭha lo. A nu le pa cu phone an vun chawnh hna i an rung phan. Cu ruak vui ah cun ka va kal ve i thlan ah cun ruak cu an chia i a hmai kha a rawh tuk caah zeiti awk hmanh a ṭha lo i a ruak kha an langhter lo. A nu le pa cu vanlawng khan an rung phan bak i thlan ah an dir i an fapa vawlei kan chiah hlan ah khan biatawite chimnak an pek hna. Biatawite chimnak an pekmi an pa nih chimmi cu kan i innchungkhar khar cu Pathian minung kan si. Nihin i accident a tongmi kan fapa zong hi mi piangthar bak a si. Nizan i accident a ton ni hi a daw tuktu Bawipa sin i ai dinh ni a si caah nihin ni hi kan i innchungkhar kha nih vawlei lei in pumṭhennak kan ton ni sihmanhsehlaw kanmah nakin a daw deuhtu van i ummi a Pathian he hmunkhat ah kan fapa ai din ti hi Bible siangngakchia nih ruak kan va thlah si caah mino vialte kha thazaang a kan pek. A kut ai hler i hla pakhat te ai thaw i caang khatnak te kha a nu nih cun a sak. Fapa kai ngeihter chun ve. Cu ka fapa cu sibawi ka hei kaiter. Sam ṭha nawn, pumrua ṭha nawn ka vun si. Hote fanu khat ah kan ṭhit lai tiah vun ruah i motorcycle he i bil dih cu a fak bak dingmi si. Sihmanhsehlaw a nu le pa an i hnemhnak le an i lawmhnak cu hi kan fapa hi mi piangthar a si caah a si ti mi piangthar a sinak hi Bawipa an i lawmhnak a si. Mino zong thih khawh a si hi kan thei ko lo mei. Mi dawhdawh mi ṭhaṭha vawlei ah ni chan hodah a thei lo um zeitik paoh ah kan nunnak liam khawh a si lio caan ah hin Jesuh he cun nan i tong taktak in kan nunnak ram bantuk men fifik bantuk huhuk bantuk zanmang bantuk tikhu bantuk chum bantuk a simi nunnak a hmangmi kan si hi nan daithlang sual maw? Caan saupi tang rih tlangval thih phung si lo ti hna na ruat sual maw? Tuzan ah nihin chun ah kan pastor nih thla a kan campiak. Thla kan campi thla kan campi mi cu hi Adelaide ACC member hi pakhat hmanh thilo tein kum liam usih ti kha kan dihlak tein thla kan cammi si. Bawipa program zong a si kho men. A si zong a si lo kho men. Hodah hngal? Na hngal maw? Khumvei tu tik ka phan lai tiah min na thu ngam maw? Hi kan catlap kan chiah lai hi khumvei tu tik ka phan lai tiah ama ai khangmi tlangval ṭha nungak ṭha nan um maw? Mi na thu ngam bak mi nan um lai maw? Rak kai hnik. Khumvei cu a hla tuk. January thla ka lim lai tiah ti ngammi nan um lai maw? Um la ka ngam lo hrimhrim. January thla dih cu chim hlah. Tuzan ka dei le dei lo hmanh ai hngal lomi pa ka si. Kan nunnak a tawi ning hi khuaruahhar si. Cutluk i kan nunnak a tawi chung maw kan hngal lo i kan nunnak in nuamhnak in kan hman pengmi hi ni thlarel thiam lo si lo maw? Tahchunhnak ka chim lai i atu ah hin ram pakhat nih maw a si lo si le boruak pakhat chungah kal u selaw nihin i Laimi vialte hna biakinn hin lungwah chuak ti hlah u nan chuak kho lai lo. Biakinn chung tu ah hin rawl kan in pek hna lai i zarkhat kan in cawm hna lai i zarkhat kan in cawm dih hna in Gas kan in kah hna lai i nan dihlak in nan thi lai tiah hei kan ti hna sehlaw leiba na cop lai ma? Zarkhat lawng a nung dingmi lei ai bami pawl leiba nan i cop lai ma? Atu ah lei ai bami tete va um usalaw tahchunhnak ah zarkhat lawnglawng nung ding si usalaw leiba kan i cop lai ma? A phi cu Kan i cop lai lo. Kan i cawh lai lo nak a ruang cu zarkhat a nung dingmi nih leiba cawh a hau ti lo. Asilo sile nikum i an titu pa kha le sa na chi lai ma? Na chi lai ma? Chi hlah! Letsa na chit lai lonak le teirul na cham lai lonak cu zeilawng na kan nun cang lai? Ni sarih lawnglawng kan nun cang lai caah zeidah kan i ti lai? Kan i kup lai. Ka nu ka ngaithiam mu, ka pa ka ngaithiam mu tiah sual ngaihthiamnak boruak in dawh caan kan hman lai cu. Nihin i teirul cham kan i ngeuhnak le Ailek ni kum ah ka timi kha ni khat khat cu ka tongh ve lai kan timi hi ni thlarel thiam lo an si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Moses nih tette a khanmi cu Bawipa kan nunnak hi ram bantuk a si i a sau bik ah 80 tiang a nungmi kan si. Cu 80 kan nun chung hmanh cu retheihnak le thabatnak lawng tein a nungmi ram bantuk sawhsawh kan si tiah Bawipa hmai ah a dirhmun hi hla a phuah i Bawipa zeihmanh kan si lo ti hi a pahnihnak ah tette a khaanmi si. Bawipa hmai i a dirhmun ai fian tikah Salm caṭialtu Moses nih thla a cammi cu caang 12nak zangfahnak tein ka hnulei in nan vun ka zulh lai. Cucaah cucaah kan nirel kan chim law cucaah ni thlarel kan cawnpiak law kan fim deuh lai. Moses i a buai cemmi cu a mipi kha ni thlarel an thiam lo. Ni thlarel an thiam lo ti cu kum thong hnih le kum thong thum le kum thong li ti a number an rel thiam lo kha a chim duhmi a si lai tiah ka ruat lo. An rel thiam lomi cu an ni caan a tawi tuk ṭung i an kum a liam thluahmah i Bawipa an panh hlei lomi a hmuh tikah Bawipa ni thlarel kan cawnpiak law kan fim deuh lai tiah Salm caṭialtu pa nih a donghnak i thla a cammi hi a si. Pathian minung hna kum cu a kal luaimai. Phungthluk bantukin an chimmi cu tiva pakhat kan tan tikah kan phiatmi kan tanmi kha a voihnihnak tan le tongh ṭhan khawh a si ti lo tiah an timi cu nifate kan tonmi biatak a si bantukin nihin ni hi kan chan ah nohsung bik a si ti cu hohmanh nih kan hngalh dihmi si. Nizan kha kum thar kan hngak kan ti i zan 12 kan i pumh kha a dih i a dih ko. Khirh ṭhan khawh a si ti lomi lamthluan ah khua kan sa i nang ta ni thlarel na thiam maw? Kum a upat deuh le kan kum a tam deuh hin Jesuh mui kennak lei ah hin na ṭhang maw? Ni thlarel a thiammi na si maw? Ti hi a donghnak bik ah chim ka duh i tukum kum thar kan rel tikah Bawipa ka kum lawng a cangmi si loin ka kum a ṭhan sinah nangmah muikeng ka siter ko ti hi kan thlacamnak si hram seh. Kum 2017 ah piangthar hlah hmanh usih law kum 2018 chung tal ahcun a piangtharmi kan si ding hi kan thlacamnak siseh. Kum 2017 ahcun zudingmi si hmanh usih law kum 2018 ahcun choir lakah a ṭhumi si ve hna usih ti hi thazaang pek kan duh ngaingai hna i khatalei ka hei zoh i nungak ngan pipi nungak ṭhaṭha ka hei hmuh hna nain anih cun kum a no i si lai cu mino pawl zong thazaang tampi pek kan duhmi hna cu caan saupi kan no ti lai lo i kan no caan zong hi chikkhat te si kan nonak hi amah sunparnak ca hmang hna usih law kan dam chung caan tawite hi amah sunparnak ca hmang hna usih. Kumrel na thiam maw? Na chan a tawi tuk hi na fiang maw? Na chan a tawi tuk ah ziah na caan tawite hi nuamhnak lawng te na hman. Nuamhnak lawng te a hmangmi hi caan hman thiam lo pei a si cu ti hi tuchun ah a bia chimin nan sinah langhter le thazaang pek kan duhmi hna si. Kan chan hi a tawi ko. Cu a tawi tukmi chan i kan himnak cu amah lawnglawng a si. Pathian hmaika hin ram menmen bantuk kan si caah kan thlacamnak hi Bawipa kan ni le kan caan a tawizia hi kan hngalhter law vawlei ah kan fim deuh lai tiah Moses nih thla cam bantukin kan thlacamnak si hram ve seh tiin ka bia ka donghter. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Hallelujah.